teman-teman semua, balik lagi di channel aku di Fastargo. Jadi di video kali ini aku mau bikin video lagi nih teman-teman. Ini udah malam tapi aku mau bikin video. Jadi aku ngantuk nih tapi mau bikin video. Jadi aku mau tidur dulu, nanti kayak aku bangun ya teman-teman. Nah nanti aku mau tidur dulu, tapi sebelum itu jangan lupa subscribe, like, comment, share, dan klik tombol lonceng. Langsung aja yuk, aku mau tidur sebentar doang kok. Nanti itu bangun. Guys, tadi aku kebangun terus aku dengar kayak ada suara orang ngetok pintu teman-teman. Terus kayak ada barang-barang jatuh gitu. Aku harus gimana ya teman-teman? Coba ya aku itu dulu ya. Tuh kan kayak ada itu, padahal ini aku sendiri loh teman-teman di kamar. Harus gimana ini ya? Kayak ada suara barang-barang jatuh, aku takut banget teman-teman. Gimana ya? Mana aku kan kayak bangun, tuh kan ngetok-ngetok lagi padahal udah larut semuanya loh. Harus gimana ini teman-teman? Katanya sih udah pada tidur, tuh kan. Aku harus gimana? Aku buka aja ya teman-teman. Makanya teman-teman tolong subscribe teman-teman. Maaf ya ini agak kabur muka aku, soalnya ini cahayanya enggak banget deh. Tuh kan aku harus gimana, padahal itu udah larut semua. Oke, start subscribe dulu ya. Aku beraniin diri nih ya. Aku takut banget, aku harus gimana, masa ada malam-malam bangun. Tuh kan. Ya ampun Evan. Guys, ternyata Evan teman-teman. Nih. Ya ampun, Evan kamu nakut-nakutin aja loh. Aku tadi takut banget. Evan kamu itu. Ya udah di start sampai sini dulu videoku. Jangan lupa Evan subscribe, like, comment, share, dan klik tombol lonceng. Oke teman-teman, langsung aja. Bye bye.